Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, heyrðu, við ætlum að ræða um pólitík, við ætlum að ræða um pólitík í Frakklandi, kannski með einhverjum tilvísunum til Íslands. Hingað komið fólk sem þekkir ágæta til í Frakklandi, Mörður Árnason. Hvað ertu, íslensku fræðingur? Já, einna helst. Það er ekki frönsku fræðingur. Nei. En ég hef svona, ég var í Frakklandi. Blaðamaður Steinssoni, fyrirvendi þingmaður. Já, akkur. Ritstjóri. Já, þakkaði fyrir og hitt og þetta svona. Já. Ég var í Frakklandi tíma í námi, eða allavega þátt að heita það. Og bæði þá og síðan þá hef ég fylgst með já, Frakklandi og sérstaklega franskri pólitík. Þú til alltaf í Frakklandi, ég sé það á Facebook. Mikið í Marseille. Já, ég tölvert í Frakklandi. Mikið í Marseille sem er ekki algengt að fólk sem fyrir til Frakklandi sé þar. Að hvað sér auðvitað? Mikið í Marseille hef ég séð þig. Marseille, já, það er alveg sérstök borg og elskuleg, bara einhver besta borg í heimi. Ég held að við erum að geta fólk til að fara að þanga. Menn held að alltaf að það sé einhverju glæpir í Marseille, það er mikil misskilningur. Minnst þósti á, sko, fyrir ferðamann þar og svona venjulegan íbúa, þá var ekkit mjög mikið glæpi. Útlendan íbúa með þokkaleg ráð. Það er alveg sérstakt, en ég náttúrulega mest í París. En ég hef sem sé alltaf fylgst með franskri pólitík svona, fyrir utan Frakkland almennt. Ekki að mennum sérstaklega dýpi en hérna svolítið eins og fylgjast með fótbolta er alltaf eitthvað að gerast mjög spennandi í franskri pólitík mikil. Eru hér líka Oddný Eir Ævarsdóttir sem er... Hún fætt í Frakklandi, sko, þetta er vissi með hana. Nei, ég ekki, vissi ekki. Þú menntu í Frakklandi, lærðu þar heimspeki. Já. Eins flóki og það getur verið að læra heimspeki í Frakklandi sem er alveg óskilalegt, finnst fólki. Hún var barn í Frakklandi, það sem átti hún auðveldra með að læra heimspeki. Nei, ég fór hann að og bauð þeim, svona, ég fullir í svona íslenskri auðmygt að hérna, endurrita hérna, slagorbyltingarinnar. Já. Mér fannst að vera þetta aldrei úrælt, þetta með frelsi, jafnrétti bræðralag, hvort að við ættum ekki að taka bræðralagi þá út og setja, ég man ekki hvort það var réttlæti eða vináttu eða það var einhver svona samkennd, kærleika vináttu eitthvað svoleiðis, en það er náttúrulega að fara að tala fasismann að þetta svona logo sem að mitt fasismin getur nú líka tekið upp á sína arma. En, þetta? Já, þannig ég var svolítið í stjórnmála heimspeki, ég byrjaði á því, sko, að stúdera stjórnmála svona struktúra á þannig í París og alltaf, mitt var, ég var reyna að íta á refresh-takkan í marxískum fræðum og feminískum fræðum, alls konar, en hérna, svo fór ég svona út í skjala, fór ég út í annað og ég verð nú að viðkjöna að ég fylgist ekki mjög vel með, ekki eins og Mörður, en við tölum stundum í Reykjavíkurækjuminu ástandið í Frakklandi. En ég fekk þeim mitt hérna til þess að við sæjum betur hversu vel Mörður er í málum. Akkurat, já. En Árni, þú ert líka skáld og rithöfundur og það skal gera konar hérna á samstöðinni. Já. Fólk er að spyrja mig hvenær koma þættirnir aftur mótmæli í morgumætta á sunnudögum. Já, mikil eftirspurn trúi ég. Já, þakka ég fyrir. Já, ég held bara að þeir fara alveg að detta með haustinu, bara er ekki... Herðu, en hvað að gerast í Frakklandi? Já, fyrst á þessum með jafnbreytti fransi jafnbreytti bræðralag, sko, fraternity sem sé franskan og þýðir bræðralag með nákvæm þýðing, að þetta er aðeins flóknara því að það sem sé frér er bróðir á fransku og sör er systir, en það er ekki tilnænt sameiginlegt flertala, það er ekki tilnænt sem heitir systkin á Frakklandi, í Frakklandi, og ef menn alltaf segja systkin, þá verður eiginlega að segja sko fratr. Sem nota kallkynið sem flerturuna og þess vegna þýðir frattinni til fyrir frökkum, minnst þú veist, 18. frökkum þýðir ekki endilega bara bræður, heldur getur þýtt bara sískinalag eða sískina og þannig að þetta er svona ákveðin sérstæða. Þegar þetta er rætt að þá bara gengum maður París eða Frakkland og rekst strax á barnaskóla. Og yfir þessum barna og á framan á þessum barnaskólum stendur þetta benninis. Liberty, egality, fraternity. Og ég hef alltaf verið svo hrifin á því að þó að þetta, þegar maður er barna þá gengum maður bara framhjá svona og það kannski að skilja það en mér finnst einhvern veginn að það hljóti að móta börn að ganga í skóla það sem þetta er boðorðið. Liberty, egality, fraternity. Og þess vegna verður maður ennþá meira hissa. Þegar að franska þjóðin gengur til kosninga hérna á sunnudaginn og eftir hálfa mánuð. Myndur vilja að væri fyrir ofan Austurbæðaskólan þóli órétt?
Já, til dæmis ég verið nokkuð gott, já, ég meina við ólumst upp í annað, með Íslandskort og svona eitthvað, þóli órétt, ég meina, þetta hlýtur að einhvern veginn að ganga inn, en það hefur sem sé ekki gengið betur inn hjá frökkunum, nú er bara arftakar, hérna, vissi stjórnarinnar og takk yfir, eins og hefur gerst í Ítalíu að því að þið nefndu þarna bræðralagið, að flokkur Meloni heiti náttúrulega hérna bræðralagi Ítalíu. Já, ég held að sé reyndar eins á Ítalíu, það þýður henni voru sískinin ef það er svona farið dýbra. En mörður, nú ert þú málfræðingur og heldur þú ekki sko að það gæti í alvörunni skipt máli, að því nú eru að tala líka kynjað og orðræðu þannig, að kannski að pæla hans í þessu slagorði, að ég líka hérna lærði hjá hérna, heimsbyggingu sem að var sko frá Alsír og var bæði sem sagt arabi og gyðingur, sektar í dag sem að varða nú svona fór, hérna var við tóldi sérstætt verkefni hann byrjaði eiginlega að skoða svona orð og eiginlega hvers mikið svona eiginlega óréttlæti bjó í sjálfu tungumálinu og svona raunverulega gamlar klisjur og þannig þannig hann byrjaði þessi svo kallar afbygging hans eða dekonstruksjón eiginlega fólst í því svolítið að hérna bjó til svona grammatólógiu. Og það passaði allir minn sinni í það að skoða svona hugtaka eins og fraternity. Ég hugsa að skipta alveg máli að, hérna, til dæmis núna, það væri gaman ef maður geti ítt og takka, what if, ef að það hefði verið, sko, ef þessi frasi hefði nú verið endur skilgreindur. Það geti farið tímavél á svona, til loka átendaldar. Já, og gert svona málfræðilega tilraun sem yrði pólitísk og hérna hvort að tungumáli skipti ekki þannig máli að fasismi væri ekki svona ætti ekki svona auðvelt. Jú, ég held að það sé alveg rétt. Ég get alveg skilið það að bræðralag hljómi ekki dásalega vel fyrir konur sem er ekki bræður neins. Þannig að það er alveg rétt. En getur verið drengi en þá segi ég að þetta er íslensk þýðing á frönsku hugtæki sem ég minnst í upphafinu var ekki endilega bara kallkyns. En það er náttúrulega ekki bara að þetta kynja hérna, samábyrð eða eitthvað þínu, það er það sem átti við að það sé jafnrétti, það sé frelsi en það sé líka einhver virkur partur að fólk standi saman sem sé, en fraternity hugtaki nefnilega nær yfir að því að það er líka trúarlegt uppálega með sko eða allafan er mikið oft rætt það að það sérum þessi samtrygging, ekki samábyrð heldur svona þessi innherja samtrygging sem að leiði meira til sem leiði og kerfið sem að finnst sjálfsagt að menn hérna að grassir í spilling. Við mögum alltaf ekki gleyma því að þessi fallega einhvern orð sem eru sem sé bara einhvern orð franska lífveldisins eru auðvitað verður til í borgaralegri byltingu, byltingu borgarana þó að vinstri menn og sósialistar og svo framvegis að í síðan hafi svona geta kjarnað hugsun sína í þessu. Í stefnu sósialistaflokksins segir að markmið sósialistaflokksins er samfélag frelsis, jöfnuðar, mannhelgi og samkenndar og augljóst hvað er þetta sótt sko. Í hérna, svipaði manni fyrst og í samfélningarinnar þannig að þetta er allt upp á allir eru fættir í hérna í bastillunni í París. Ég nefndi bræðralag Ítalíu vegna þess að einhvern tímann var ég að tala við mann ítur stjórnmál og hann sagði að allt sem að gerist á Ítalíu mun gerast annars staðar og spurningin er eiginlega er ekki bara það að gerast í Frakklandi sem hefur gerst í Ítalíu að hérna flokkar sem eiga rætur sínar að rekja til hérna vitsi stjórnarinn í Frakklandi eða flokks Mussolini á Ítalíu er að taka yfir hægrið og vinstrið og veikt til þess að geta verið raunvörlegt mótvægi þar við. Jú, það má vel orða það þannig, en þetta er auðvitað almennari breytingar sem eru líka þessar pólitísku breytingar sem eru sem séð í ekki öllum ríkjum á sama tíma og franskukostingarnar eru verkamannarflokkurinn auðvitað ekki kannski svo ljómandi sósíalíska fyrirmynd sem við myndum vilja Gunnar Smári, en verkamannarflokkurinn er sem séð að loka 14 ára valda til íhaldsins. Það býtum mörður. Verkamannarflokkurinn í þá Kirstarmer er að fá sama fylgi og Korbin fekk 2017.
það sem hefur breyst er að íhaldsflokkurinn er að brotna niður og það er að verða til svona Le Pen flokkur til hliðina. Þannig það er það sem er að gerast er uppbrotið hægra. Já, ég segi það, en það er ekki, sem sé, það er ekki allstaðar hætt á að fasistar taki völdin í ríkjunum. Það er, Evrópa er ekki þannig. Bandaríkin eru reynda þannig, það er Trump sem sé, gæti unni kostningarnar, en það eru, en hinna almennu breytingar eru í öllum þessum löndum. Og þær eru auðvitað það sem þú segir, að vinstrið er óvegt og saga þess er ekki algjörlega traustleg, hún bara hefur mist traust ákveðina hópa sem hún náður sótti fylgið sér til, en það eru líka almennari breytingar. Við vorum að, fórum eitthvað spjallumöldið kaffibóllin gær og þar sögðum við ein breyting sem hefur orðið á síðustu áratugum er auðvitað svo að baksvið okkar eða réttara sagt framsvið okkar er svona ótti og örvænting sem eru loftslagsbreytingarnar. Það kemur kannski pólitíkinn ekki, það fer enginn í Frakklandi að kjósa út á loftslagsbreytingunum gegn þeim eða með þeim með einhvern veginn. En það skapar ákveðna örvæntingu og óvissu sem hefur leið pólitísk áhrif. Menn tala árið 1000, miklar bollaleggingar það í heimspeki, sagfræði, etc. Af því að árið 1000 áttu að vera heimsendir og síðan hefur þetta upplifað ýmiss konar heimsendi og ég vona að þetta sé bara einn heimsendir. 1000 var endur koma Chris, en hann áttu að koma árið 1000. Það átti fyrst að vera heimsendir. Já, ég finnir það svona, svo jákvæðra í Kristinni, Kristur kæmi og myndi sækja okkur sem eru hórnir en skilja ykkur eftir. En þetta allir miklum hræringum í kringum árið 1000 og á sama hátt hefur þetta þessi staðreynd að ef við gerum ekki eitthvað mikið fljótt að þá eiga barnabörnin okkar og barnabarnabörnin okkar eftir að lifa allan heim heldur en við. Ég held að það hafi ákveðin áhrif allstar. En það er fleira. Gamli heimurinn er farin. Það er líka þessar hröðu samfélagsbreytingar, það er stundum talað aldamótamennina og hérna miklu breytingar sem hafa orðið hérna á 19. öldinu og það er alveg rétt. En við höfum líka þetta líka að lifa alveg feikilega mikla breytingar. Og margt eldra fólk og margt fólk sem ekki er með mikla menntun, það upplifi breytingarna sem andstæðingsinn. Bara þetta, en sífælt að krafa að setjast við tölvuna og vera eitthvað að dunda þar, ekki taka upp síma, ekki fara eitthvað að tala við einhvern. Gamalt fólk í slag við tryggingastofnun ríkisins skiliði og allstaða þarf þetta að vera. Það fólk var í slag við sýslumanninn bara fyrir 100 og 200 árum. Það fólk var í slag við sýslumanninn fyrir 100 og 200 árum. Já, ég veit það. Það er bara matti að þurfa að vera í slag við yfirvaldið. Ég er ekki að tala þetta. Ég er að tala bara samfélagsbreytingarnar. Ég er það hraðar að við höfum ekki náð að haga lífi okkar samkvæmt þeim. Og þetta held ég að sé eitt af því sem að skapar, sem sé ákveðin óta, ákveðin þörf á óvinni sem síðan er búið sem fasistarnir bjóða upp á í innflytjendum og í íslamstrúarmönnum og svo fram við finna einhverja hópa til þess að geta verið óvinnir. Það hafa þeir alltaf gert. Þetta er ég að tala þetta er almennt. Svo er sko sérstakt við Frakkland og sem til dæmis er það að Frakkland er eins og England fyrirverandi stórveldi sem er einhvern veginn ekki búin að búið að átta sig á því, Frakkar ekki ennþá búin að átta sig á því, ekki búin að sætta sig við það, ekki búin að taka sig nýja stöðu sem svona evróst milliveldi og kannski ennþá meira mál með Frakkland vegna þess að England nýtu þess þó að ég segi England ekki Bretland, ég meina þetta ríki en það er englendingar sem eru aðalega sem eins og við sjáum, bara ég tala þannig, englendingar hafa þó enskuna og hefur miklu áhrif enskunar og í menningarlega og pólitískt. En Frakkar sem að einu sinni áttu það tungumál sem að var alþjóða málið á 18. öld og framan á 19. öld, að franskan dregst saman og útgeislun franska menningar sem er hugtaki Fraklandi, le rayonnement de la culture française, að hún er ekki eins glæsilega hún var og þetta þeir finna líka fyrir þessu og þeir finna þetta fyrir því að þeir eru komin til útlanda að það skilur enginn þessa fransku þeirra nema nokkur sérvitringur eins og ég og Oddný er og þó tæplega skilur það eru svona ákveðin hluti þarna líka sem gera franskt samfélag óstöður en síðan er þetta bara hrein pólitískt að Frakkar hafa frá De Gaulle og til 1981 voru hægri klassíska hægrið í fórustu
og það var hægri vinstri sem sé mjög sterk skipting og þó að vinstri menn sósialistar og kommunistar hafa ekki verið í stjórn fyrir 81 að þá þetta voru þeir sterkir í á þinginu og í sveitastjórnum og í verkalýðsfélögunum sem fram framvegis síðan koma sósialistar til valda og vinstri menn sem sé og þeim tókst auðvitað ekki að þeir lofuðu miklu og gátt ekki sá draumur gátt ekki ræst sem að þeir settu fram og síðan í tvö skipti mittan og fyrst og Holland síðan fyrir nokkrum árum og síðan kemur þessi Macron og hann sem sé miðjumaðurinn og hann er með hérna hann ætlar að taka það besta úr báðu og breiða yfir þessa klofningu í þennan klofningu hægri og vinstri og á fyrra kjörtímabilinu og framan og tóku frakkar þessu vel þegar kusan í fyrsta leið og tóku þessu vel að það væri eitthvað nýtt á ferðinni, hann var sem sé á sama tíma hans frasi, en même temps á sama tíma, þetta hérna en á sama tíma er þetta, það er líka þetta og þetta og þetta og svo náttúrulega hann spila sig í gegnum það og hann tók upp í stjórnina alls konar fólk gamla vinstri menn og sósialistaflokknum framins, ekologista sem sé græningja eins og Nikola Ulo, sem var umhverfisráðherra hann framan af, þangað til hann bara hann fannst þetta ekki lengur ganga en Macron hefur raun og veru alltaf farið að reka meira og meiri hægri pólitík á þessum tíma þannig að all þessi módel hafa brugðist gagvart svona, hvað ég var að segja, hinn er venjulega að frakka og nú er komið eftir viðbót sem sé að það er, ef mann kjósa ekki til þess að fá eitthvað nýtt að þá telja menn að það sé sem sé, ysta hægrið sem að bjóðu upp og eitthvað, þetta er líka svona svolítið sérfrænst. En það er ekki frakka sem eru að taka þá ákvörðu það er þriðji sem að sagat konunum Já, kannandir þannig að það er, já, það er þrý. Telur það að vera góðan kost? Já, þrý. Það eru, þetta er hvernig samkvæmt prósentunum, er þetta ekki svakalegt. Það er þriðjungur sem er allar að kjósa samkvæmt konunum sem sé... Ég er bara að benda á því, eins og þú veist þetta lýsa eins og frakkar þessu að taka sér afstöðu bara sem einn hugur. Já, ég er að segja, minna, þetta er þetta breyting frá því, minnst ástu þegar ég var þarna og frá því bara fyrir 20 árum. Mesta breytingin er það að gólistanir eru hornir, sko. Já, sko, því að, sem... að vinstrið er ennþá með sko, 27% einhvernig og svo sem... er Macron hanna með eitthvað svona 22 fór aðeins upp síðast Já, sko, en það sem að það sem hérna RN, sem sé, Le Pen gerði, raun og veru var það hún breytti flokknum hún afdjöflaði flokkinn sem séu bara og mjög skipulega og síðan tókunir hann verið fyrst, tóku þeir svona harða vinstra fylgið, fylgið sem alltaf hafði verið vinstra megin og kannski sérstaklega sko kommunista fylgið, það hafði kosið kommunistaflokkin, en líka sósialistaflokkin og kommunistarnir bara duttu út og síðan sósialistarnir tókst ekki að halda þessu fylgið og þannig komist þeir eitt skref áfram og það sem að síðan hefur gerst ég það er raunverða þegar hefur tekið fylgið sem áður var, gólista fylgið, var svona klassíska hægrið í frekandi, gólista eða frjálsingju fylgið, eitthvað þínlíkt. Það er það sem er að gera því í Hollandi og það sem er að gera því í Bretlandi. Og þannig er kannski þessi venjulegi frekki, í þessum tveimur hópum er það fólk sem ég er að tala með hæpni hugtæki venjulegu frekki. En það er sem þeir sem áður kursu, áður höfðu ekki, ég held að þetta fólk sé ekki fasistar, þetta er ekki þannig að fólk er að flýja, það er að mótmála, það er að prófa eitthvað nýtt. En það er þó ekki fleiri en þetta. Það sem að gerir ástandið sérkennilegt í Frakklandi er það að þannig kosningakerfi sem búið var til fyrir alltaf annað módel en núna er uppi, alltaf þarna aðstæður og við, ef það væri bara einfald umferð og hlutfallskosningar en það væri sem sé, væri fasistandi með þriðjung og síðan væri hægt að búa til bandalag úr hinum með einhverjum mæti, ímynda maður sér en það eru tvær umferðir þannig í seinni umferð að þá fer þetta allt eftir því hvað gera þeir, hvað ráðleggja þeir og hvað gera þeir sem ekki náðu inn í seinni umferðina, tveir sem sé, eða þrír komast yfir í seinni umferðina. Getur þetta að minna máli hvað er ráðlagt, þannig það er ekki eins og að sko, flokkanir eigi kjósættu sína og síður. Það skiptir samt miklu máli ef ég hef kosið Oddný í fyrir umferðinni, þetta er einmenniskjördæmi og í seinni umferðinni segir Oddný, ég er ráðleg kjósandi mínum að kjósa þennan hérna sem að fekk fleira atkvæði nú. Það var mjög líklegt að ég geri það. Ef hún hefur segið kjóstu hinn að þá fyrir það ég að fara að spekla það skiptir maður. Ég held að sé ekki svona, ég held að sé þannig að líklegt að Oddný segi, ég er alveg til að kjósa þetta, þar sem hún veit að stæðsti hluti sinna fylgjenda mundi gera.
Það er ekki þannig að fólk hérna láti reka sig á kjörstað. Nei, nei, það er Oddný er háð því að fá kjör kannski næst. Þannig að hún mun lesa sín stuðningsmannahóp rétt og benda þanga sem að flestir munu fara. Já, þetta er, sem sé, núna stendur yfir, sem sé, erum enn að, að slást þetta. Sumir segja, og Macron, það sem að Macron hefur sagt, sko, og hans menn, er það að þeir hafa lagt að jöfnu þessa merkilegu nýju alþýðufylkingu From Populaire sem skapaðist á fjórundögum úr þessum markklopna vinstraliði og allt í einu bara var hún komin bara svona, komið prógram Það voru reynda með fram búð síðast í þingkostingunum Nei, það voru ekki með sann, já, þeir voru með Það var en það brotnaði mjög fljótlega Eftir kostingar, eins og þessi getur gert líka Já, en menn telja þetta mjög ólíkt sem sé nýpes eða þannig þetta sem var síðast og það sem var til núna á fjórundögum að það var talið mjög ólíklegt að það gerðist og alveg öruglega Macron fyrir hann sleit þinginu að hann bjóst ekki við því hann bjóst við að vinstri væri bara sundrað og hann er megin valkosturinn hann er megin valkosturinn og það varð ekki En fyrir þá sem eru ekki alveg svona vel alltaf að lesa hérna Liberation og Mondo og svona hvernig er aftur tímalínan í þessu Kostningarnar eru á núna helgina. Fyrir umferðin allir geta búið sér fram sem sé, allir þú getur kosið hvert sem þú vilt. Já. Og síðan líður hálfu mánuður og þá eru yfirleitt bara tveir eða þrír, það sem sé mann ekki hvort ég heldur sér 12,5% sem að flokku þarf að fá eða frambjóðandi þarf að fá til að geta eiga kost á að fara í seinni umferðina, hann þarf ekki að gera það. Mm-hmm. Og vaninn að sá að það séu tveir í mesta lagi þrír. Það fer bara eftir kjördæmum, stundu getur valkosturinn að vera að kjósa á milli frambjóðenda Macron og Le Pen, eða sumstaði getur að verið Le Pen og vinstri mennirnir. Já, en yfirleitt. Það bara hrærist ólíkt eftir kjördæmum. En það líklegt að verði víðast að þá verði sem sé Le Pen ysti, hann verði sem sé annar valkosturinn og þá fer þetta skiptir mjög miklu máli hvað menn, hver línan á landsvísu hjá Macron, hjá gamla hægrinu, sem það til ennþá, og hjá vinstrimönnum. Mm-hmm. Og það sem Macron hefur gert núna... Þú trúið því að þessi lína sem lögð frá okkur kostningarskrifstofum og svo gangi kjósetur til og kjósi eftir því sem þeim sagt? Ég sé ekki enn í höfuðið á hverju minnum þetta franka kjósenda, en ég held að það skipti mjög miklu máli hvort að Macronistar hvað þeir segja. Það sem þeir hafa sagt núna, Macron og hans menn, er það að þeir hafa lagt að jöfnu fasistana í Le Pen og svo vinstri fylkinguna sem slíka. Þeir eru skilgreint sósíalisma sem öfgastefnu. Já, reynum veru. Þeir eru að tekið allt þetta, alla þessa vinstri fylkingu sem samanstendur á mismunandi vinstri hópum en hefur samt eitt program og sagt bara að þetta er lagt hann á jöfnu. Ekki kjósa öfgaflokkana. Mm. En það sem er að gerast þetta er það. Þetta er fólk að segja bara Íslandi, sko. Þetta segir fólk á Íslandi að vera skilgrein að sambarlega þeirra sem vil aflema mannréttindi fólks. Já, en það sem Macron er að segja, hann myndir skilgrein samfylkinguna sem öfgavinstri. Hann er að segja það, öfgavinstri. Samfylkingin er bara Macron. Já, ok, en sem sé, það sem vera, nú ég að tala Frakland, sko, og það sem hann tekur sem sé partisósialist í Fraklandi, sem að þráttur allt er eitt sterkasti armur þessara minnstirvillingar og náður sér vel upp í Evrópukosningunum, að hann tekur hann og félaga hans og segir, þið eru ekstrem, öfgaflokkur, öfgaafl á sama hátt og Le Pen og hennaflokkur er öfgaafl. Mm-hmm. Og þetta er skrítið þetta er alltaf, hann gerir þetta til þess að koma sínum mönnum í þetta sæti á móti Le Pen mm-hmm. þannig að það sé þá sem er að tefla og en þá hann tekur mikla áhættu með þessu vegna sem það sem að menn geta sagt mm-hmm. ef við erum öfgaafla þá er bara býttu í besefuna á þér, sko. Mm. Og ennþá skrýtnir eru þetta vegna þess að Macron hefur í bæðiskipti sem hann var kjörinn, þá bæðiskiptin var að gegn Marine Le Pen og í bæðiskiptin var það með stuðningi af þetta miðju og vinstri afla sem Macron var kjörinn. Þó að menn þyrfti að halda fyrir nefið minnst þessi setnaskipti þegar þeir fóru í aðraðum fyrir forsetakostingana. Mm. Þannig þetta er flókið og engin veit hvað getur komið út úr þessu. Þessi skoðanakannir sem eru tiltölulega jafna núna nokkra vikur að þær eru fyrri umferðina og svo vita man ekkert hvað gerist í seinni umferðinni 30. júní, þar sem að þessa eins og Gunnar Smári lísti, þar sem að kostinni geta verið þessir, að það kemur sem sé það sé vinstri fylkingin gegn Le Pen í sömum kjördæmum í öðrum kjördæmum makronistalum móti Le Pen nú hægri, klassískur hægri maður móti Le Pen líka, en svo geta verið þríhyrningar og í þríhyrningum, þar sem að sem sé er vinstri fylkingin Macron og Le Pen, að þar er sem sé Le Penistinn líklegastur til þess að vinna
og svo standa menn uppi sem sé 7. júlí og þá er að rekna saman þá er að líta á hvernig þingið er skipa. En er þetta ekki svolítið sama þá sem að ég er hugsa hún afdjöflar Le Pen flokkin Reku Pappasinn Reku Pappasinn og hún er búin að vera, það er svona málmanna hvað hún er dugleg og hún er seig og hún hérna, er að mörguleiti svona konsekvant og ég meni, ég maður bara eftir hverjum einustu kostningu þá er þetta alltaf spurning hvort Le Pen nái í gegn þannig að einhverstaðar held ég að sumir franskir kjósundur hugsa sér akkur ekki að gefa þeim nú einu sinni séns. Ég var að því að hann er alltaf að segja mörður að fólk líði í flokkskristónum. Segjum að verði einhverjum stað þar sem að verður hérna, fulltrúi flokks Macron og fulltrúi flokks Le Pen. Og þá munu líklega hérna, vinstrabandalagið hvetja fólk til þess að kjósa þó frekar Macron. Já, Macron er bara svo hryllilega óvinsæll. Það er bara mjög líklegt að stór hluti kjósenda sem að kusu sko vinstriflokkana í fyrirumferðinni munu frekar kjósa sko. Já, það er alveg hugsanlegt. Ég var ekki að mótmæla því. Nei, en ég var að hugsa líka þetta með norm svona þetta eins og þú varst að lýsa sko að þessi svona auka svolítið fasista flokkur sem er byggir svolítið líka á þessu að skilgreina óvinnin og hérna, mikill útlendinga andúð sem hefur verið sko, að því, ég held að útlendinga andúðin og það hversu frakkar sko, þeir hafa ekki náð að tækla sem sagt post-nýlendu ástand sitt einhvern veginn, það að þeir séu hérna, stór nýlenda og þeir hafa aldrei náð einhvern veginn að gera þessa fortíð upp og raunverulega að þeir eru með 1000 leiðir til að hérna, tala hvort að eiga leifa blæjuna í skólum eða ekki í skólum, það tekur yfir sko bara marga umræðu þetta og mörg dagblöð en þetta bara grundvallar sko, hérna, sem sagt slagur sem ætti að vera genur, hérna, gestrisnin er ekki raunverulega í þessu slagurði þeirra í fraternitet er semst samheldni alltaf, það er alltaf raunverulega skilgreint þröngt sem við gömlu frakkarnir og þar alveg er ofbáslegur hérna, þessi inngilding hefur einhvern veginn mörguleiti tekist vel eins og í borgum eins og Marseille og svona en líka mistekist og þá kemur þetta svona tilraun til þess að breiða yfir þetta hjá Le Pen og segja við erum ekki flokkur andúðar, við erum þetta normal, við erum bara hinn venjulegi einstaklingu, venjulegi frakki sem að ræðist sem að hefur tapað tungumálinu finnst hann eins og barn sem að kann ekki á tölvu engi skilur lengur frönsku og það er þetta móðurlega eða föðurlega og Macron er líka reyna að búa til eitthvað svona norm, einhvern kasta þetta eru öfgar, þetta eru öfgar hann er bara nákvæmlega sami populisti já, þetta er svo svip þetta er raunvæmlega svo tveir svipaðir kostir fyrir einhverju gríðalegri ógn og hann er svo eini sem að getur gert það og báðir sem sagt valkostir við erum komin inn á tímabilsku populismans já, gömlu stjórnmálinu horfin og líka gamla, þú veist vinstri hérna, klifunin á inngildingunni og við erum að kljást við og hérna hún einhvern veginn mistókst og þá er búið að gefast upp á henni þannig að það er ennþá verið að skilgreina það er bara, þau eru báðir að skilgreina hver, þannig að þetta er spurning svona líka um identitet, sko, hver er til í að vera í Macron-flokknum eða hérna Le Pen-flokknum. Það sem er skrítið þetta í frækland er það að, eða það sem ekki skrítið en það sem að þetta, þessi útlendingamál og innflytjendamál eru þetta mjög tengt nýlendusögunni vegna þess að innflytjendurnir koma eðlilega alveg eins og í Englandi og Bretlandi að koma eðlilega frá gömlu nýlendunum. Það er bein tengsl við annars vegar Norður-Afríku og Miðausturlönd, Arabana sem séð og Berbana og hins vegar Vestur-Afríku, gömlu frönsku Afríku þar sem voru. Það fólk hefur ekki verið velkomið inn í Frakkland vegna þess að þegar að Frakkland byggðist upp náttúrulega á innflytjendum frá Póllandi og Ítalíu og víðar og ég meina við þekkjum það bara eiginlega allir sem að nafntogaði Frakklar síðustu sko 200 árin hafa ekki verið Frakkar heldur að verið sko afkomendur innflytjenda en þá var það hérna var það móta, þá var Frakkland degla. Svo þegar koma að því að það hérna, kom vinnuafl frá Norður Afríku. Þá sagði Frakkland nei, við viljum ekki að þið hérna, verðið hluta okkur, við viljum halda ykkur svona sér í samfélaginu. Og það er nú hérna, Moskan í París er náttúrulega frábært dæmið þetta, það sem að
ríki sem að er með að innprenta í sig að það sé sekúlarar og má ekki vera mennin trúabröð, byggir Moskvu. Mm. Vegna þess að þeir vilja hafa sko, hérna, þessa frakka, að þeir eru fyrst tilherðar sínu minnilötu hóp, svo geta þeir sem hópur verið hluti af Fraklandi, en þeir geta aldrei orðið hluti sem einstaklingar af Fraklandi svo við hinn. Já, nú ertu að skilgreina Moskvu bygginguna 1900 og já. Eitthvað lítið. Já, 1900. Og vel má segja að það sé einmitt á hinnbóin að það sé verið að taka vel á móti innvítendum og hjálpa þeim kirkju. Að stunda sína trú. Kirkju. Ég veit ekki, þetta er hluta verið... Mótsagnir í yngildingar pólitík. Þú sagði, við megum passa okkur að tala ekki frakka sem Nei. Einhverja eina held. Ekki heldur í þessu, það náttúrulega gríðarlega mikið, eins og þú sagðir enda, mikið af fólki sem að vill inngildingu, vill halda þessu bandalegi og þegar maður gengur götturnar í París eða annars staðar, þá er engin, þá sér maður ekki þennan mun, það er ekki þannig, fólk er allstaðar svart og brúnt og hvít og guld, eða frakkar eiga nú áttu voru með nýlendur, eða frakkar, franska nýlendur voru líka í Indokína og svo sem allan heim, hérna, en þetta sem sé þess innflytjenda málin og útlendinga málin eiga sem sé rót sína ekki síst í þessu nýlendu, þessu gamla þessari gamlu nýlendusögu. En síðan verða gerir Le Pen og þetta er ekki sjálfsagt að brúnt fólk eða svart fólk verði óvinir, en það er auðvelt að gera það óvinum og það er eitt af því sem einn af hérna reitunum sem Umberto Eco krossar í sko fasismann að það er þetta að það sé til óvinur og hann er þarna það er einhverju innri óvinir, það eru kommunistarnir eða hvað það er og fíkni menn og eitthvað leið og svo er ytri óvinur og, eða sem sé það óvinur að utan og það eru þessir innflýtendur svo náttúrulega einn óvinur viðbót og það er Evrópusambandið maður lög pennir að vísu ekki lengur er hætt við að fella niður evruna og líka hætt við að ganga á Evrópusambandinu en Evrópusambandið er notað sem skálkaskjól og sem óvinur og það eru þetta klart að ef að þetta gerist sem ég vona nú að verða ekki og held ekki að verði í allavega í einu vetfangi að það komið þarna fasistastjórna þá beinist hún gegn Evrópusambandinu. En Evrópusambandið er líka viðkvæmt og erfitt sjálft því að það hefur eins og ég tel að það hefði gert mikið gagn náttúrulega í Fraklandi og á öllu sínu svæði, að þá hefur það líka ítt undir eða hjálpa þróun sem ekki hefur verið jafn hagkvæm í öllum héruðum og hjálpin við héruðunni kemur svo setna og það er tiltölulega auðveldlega að þetta lögmál sko að lokal pólitíkusinn eins og hér gerist að þá lokal pólitíkusinn á Patreksfirði, Vestdals, Eyri Tálknafjörðs og framfram hann kennir Reykvíkingunum en í Evrópusambandinu er það tvöfalt sko þá kennir menn höfuðborgarpólitíkusinnum og svo Brussel þannig að það er alltaf að kenna einhverjum aðrum sko, og Brussel er endanstaðurinn og þetta hefur auðvitað ákveði hljóm þó að frakkar hafi ekki séu ekki anstæðingar Evrópusambandsins í jafnmiklum mæli og ymsir aðrir hafa verið þann sem reyndar anstæðan hefur reyndað aðstæðar í Evrópusambandinu minkað síðan Brexit var en það er eitt af því sem að gerist þarna er það að Evrópa og globaliseringin sem sé hún þjótt að hjálpa til við að ítundi þetta nú það sko þú gerðir lítið úr þessu Smári og segir að gamla vinstrabandalagi sem var til í kringum ég ætla bara að því að þú ert að ganga út frá því að þessu sósíratin sem leiði það bara er ekki það er flokkur það er til dæmis ef þú skoðar sko stóru borginnar þá eru alla sósíalisti í framboði því að það er bara allur ringurinn í kringu París, öll París það er fyrst og fremst að bjóðu upp á sko róttaka sósíalista en ekki gamla sósíalflokkina hann er ekki leiðandi í þessu það er kannski allir að spyrja þetta bandalag sem hefur orðið til hana sem er hræðslu bandalag sem er kallað neyðarbandalag fyrra bandalagið upp í síðustu þingkostningum 2002 þá var til það sem mætti kallað hræðslu bandalag Mélan Són hafði unnið mikil sigur hann hafði unnið hann á vegna þess að þetta bara menn sætti svo við hann hann var með mikið fylgi þá og mjög vinsall hann er það ekki lengur en í sá sigur var náttúrulega til þess að hann og hans menn höfðu yfirbúða stöðu vinstramegin og búið var til þetta bandalag sem fekk þó allavega var ekki sigur en það hélt svona í hélt velli svolítið á þinginu fyrir hans styrk
Já, það var alveg klart, menn þetta var búið til uppúr sem því að sósialistarnir voru bara í sárum og, já, voru í sárum og, uppúr, og engin vildi þá uppúr styrk hans í þingkostning í postakostningunum. Það sem að gerist núna var það að undanfari þinglausnana eru Evrópukostningarnar. Og þar buðu vinstrir menn fram í 4, 5 eða 6 deildum og sterkasta deildin þar voru eins og sósialistarnir, undir forystu mann sem heitir Rafael Glücksmann og er ekki svona hefðbundin politikus og náði tölvöru vinsældum, en listi Mélenchon fjökk sem sé miklu minna og ekologistarnir, græningarnir ennþá minna. Þannig að það sem ég segi, það skapaði sósíalistunum sterkari stöðu en áður. En ég er ekki að segja þeir eru eitt sterkasta elementið í þessu. Þeir eru bara ágæta sæmi run sósíaldemokratíunar í Evrópu. Já, það er ekki gott dæmið það. Það er ekki gott dæmið það. Það sem gott dæmið það er run þeirra í forseta á þingkostningunum 22, en það sem hefur núna gerst er það að þeir eru að byggjast upp aftur. Og þannig að það er ekki gott dæmi það. Ef þið vantar eitthvað módel til þess að láta þínu eigin pólitík ganga upp í staðreyndum, þá skal ekki taka Frakkland. Og það sem gerist núna, við vitum ekkit hvað gerist núna, en Mélenchon, ég tel að hann sé svona á útleið, en það eru þarna ungir og frískir, já, hann er 72 eitthvað slíðis, ungir og frískir menn í hans liði, en þeir eru, hafa verið viljúri til samstarf sem við aðra vinstrimenn, sósialistana og græningjana og ýmsar tegundir þarna til vinstri, heldur en hann hefur verið, því hann er svona haldið sérstakur. Ég hef ekki mikið álitað með hann svona, því fyrir ekki við, hann til að vera... Þú tekur undir með Macron að hann séu sambarlegir öfgar til vinstri eins og Le Pen til hægri? Nei, ég tek ekki undir það, alls ekki. En hann er hins vegar populist, hann er vinstri populisti og er franskur að þýlæti að hann er svolítið svona, sáuði Baronoir, hann að svarta baronin í... Já, það er mjög skemmtilega frönsk sería, hún fjallar hún reyndur um sósialista, að sósialista er aðal, hérna, en það er svona, frakkar eru mjög mikið í persónapolitík og þess vegna er gaman að fylgjast með franska politík, en hún er ekki alltaf svona, fer ekki alltaf fram á svona röklöfum forsendum. Það er við komin inn í tímabil sko, populismans og það sést líka á því að menn er að sækja sko, forustu fólk, eitthvað störu utan stjórnmálum og fleira, þannig að mörga einkenni sko, hinn populíska tíma í allri þessu breytingu. Já, klálega, en það eru tveir höfu populistar í Fraklandi og það er annars vegar Le Pen og hins vegar Mélenchon. Það sem að hins vegar hefur gerst... En Macron, hvað er flokkur Macron? Já, ég myndi nú ekki dæmi hann populista, ekki dæmi hann populista. Er hann ekki bara klassísku maður sem kemur fram og ég er eina lausn Frakklands? Ég get bjargað ykkur frá Það var hann svona populist eins og Du Gaulle, sko. Hann var að segja að ef það kjósið mikið, þá voru borgarstyrjótt. Það sem eins og hefur gerst... Ef það kjósið mikið, þá voru borgarstyrjótt. Það sem hefur gerst í franskri pólitík, núna síðust árin, og ef við lyftum okkur aðeins yfir persónurnar og álita okkar á hinum og þessum, er það og er hættulegt og hefur hjálpað þjóðfylkingunni, Le Pen, mjög mikið er það, að hægri menn, bæði klassíska hægrið, formaður þess en hún komin í hóp með Le Pen og hinir eru í vandræðum og Macron hafa tekið upp sem sé baráttumál og svona höfuðmál frangistana. Og þetta, þá er verið að búa til, sko, þá eru þeir með dagskrávaldið. Ef það talaði þeirra mál sem er sem sé innflytjendamálun og útlendingamálun, ef það er aðal málið í kosningunum, þá er náttúrulega klart að þeim gengur betur. Þannig að það sem að hinn er eftir að gera væri að reyna að koma kosningunum á einhvern annan stað sem er það þeirra heimavallur. En þessi vinstri hreyfing, hvernig neyðarhreyfing sem að spratt upp, er hún ekki að reyna að gera það? Jú, hún er reyna að gera það. Hún er reyna að tala um kjör og reyna að tala um mannúð og reyna að tala um, eftir eins og ég sé, þá er hún að reyna að gera það. Og ekki að tala um hvort að útlendinga séu vondir eða góðir. Það er bara ekki þannig. Það má þetta segja að það sé neyð, en það sem gerist er það að þingið er leist upp sem séð. Og síðan fara menn á 4 dögum, tókst þetta, þannig að það er engin neyð, það er auðvitað þannig að það verður að koma upp aðstæður, það er stríð,
sem sé, og þessum fylkingu til vinstri tókst að mörður, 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 og er að stefna að því sem er þokkalegur ára. Þetta var bandalag sem var búið til, það var búið til kosninga á 3 dögum, annarkvort var það ná þessu saman eða þau myndu mæta sundur til kosninga og þau varu að fela sko annarkvort Macron eða Le Pen-völdin. Þannig að það er bara neyðin. Það getur vel verið að þú sést ánægð með niðurstöðuna og það hefur fullt að trúa á hann og verði húrinni. En klassíska, þannig er klassíska vinstrið, það svona vinstrið í Frakklandi. Og það er þarna, það er að fá sem sé kannski 27% eitthvað sem er góður árangur með að við síðustu ár. Það klassíska hægrið, það var alveg sama uppi með það. En það liggur bara í sárensinu, það er dött. Það verið verri stöðu lengra. Og þó var það í einum flokki, sjá því. Það var mætti sundrað og slasað og fullt af spillingu í síðustu kosningu. Þannig það er lengri aðdragandi í að hruni það. Það er alltaf leið mín vegna. Ef þú vilt draga úr árangri Le Front Populaire, því að hann var til og það sem hann er að gera þá ég er ekki verið ekkert sári við því. Men ég þarf ekki að gera það, það kemur ljós bara hvað frakka segja. Það er eitt af því sem ég fylgist með, er það. Sérstaklega vegna þess að núna gæti það ára til þess að endur lífga vinstrið og stilla því saman upp á nýtt. En betur, hvað heitir þessi nýja vinstri, þetta nýja neyðar? Hann heitir sem sé Alþýðufylkingin, sem nú kannski ekki hljómar ekkert ofsalega vel á íslensku. Hér hefur verið til Mér langar að tala um Frakkland. Hvað segir þau? Hún spurði og það er gamla íslenska heitið á Front Populaire sem að var sem sé í þorunlega séða samfylkingin, það var þó sem sé bandalag Sósíalistaflokksins og Kommúnistaflokksins sem vann kosningarna 1936 einmitt gegn hættu á fasisma og varð mjög fræg stjórn þó hún sæti ekki nefnir með eitt ár. Til dæmis eru frí, bara sumarfrí í Frakklandi, urðu til í þeirri stjórn, hérna tvær vikur á launum og ýmsar umbætur sem urðu þar til og menn hugsa til núna mjög flýlega. Hún satt bara eitt ár, mikil vandræði þannig kring og spánastríðið hafið og spara framvegis og það sem að, og þetta hétt Alþýðufylkingin og nú heitir það nýja Alþýðufylkingin, Le Nouveau, já, alveg hétt, já. Átöki í Frakklandi eru meðal annars sem innflytjendur. Það er núna er Evrópumóti í fótbolta sem ég býst að þú sétt horfa. Það er mikið fransk landslið. Já, það er hérna, ég labba eins og ég geri yfirleitt svona þetta fyrir að þá labba ég í gegnum og sé uppruna leikmannanna. Og það er bara Adrien Rabiot sem er sannfranskur. Allir aðrir eru með ættir sínar eitthvað er allan að þar. Mikið frá fyrrum nýlendum og svona, en svo er það líka eins og ég var að vísa í áðan að Frakklandi náttúrulega deglu samfélagi búið að vera í 200 ár. Og það eru fólk, menn sem eiga rætur að rekja til Portugal og Þýskalands og hinga og þangað og Spánar og mikið, þannig að það eru mikið gegnum gangu þar. Sér þetta á ættanöfnum Frakkana? Hvernig er hægt að vera að tala um, sko, þannig að nú ætlum við endurreisa því reyna Frakkland? Ef það er eiginlega öllum ljóst að... Ég satt einnig sem í Hörpu og þá var Guðrún Helgadóttir heitin við liðin á mér. Hún var með svona síma og sagði hvernig á ég að slökka það. Ég komið ekki. Það segði henni sestu bara á hann. Það næri ekki gegn. Það næri ekki. En hérna, þegar það er svo augljóst að hugmyndin hreint Frakkland myndi ef að hérna alternativ for Deutschland kom með hugmyndina á einhverjum flokksfundi það sem var umræða og kom í fréttina núna fyrr á hérna árinu, að það er þið bara að vísa öllum innflytjendum úr landinu og þá var svona smá umræðum það í Þýskalandi að hvað þetta væri sko galin hugmynd það svipað við myndum vísa 22% landsmanna úr landinu það svipað og ég veit ekki hvað myndi verða Frakkland eða þetta ganga hvernig getur samfélag hérna verið með svona eins og þessi valkostur í kosningum að kjósa eitthvað sem að öllum á vera ljóst að það er ekki boði nema að menn séu að leggja til bara apartheidstefnu sem að sumir hafi meiri rétt en aðrir og að við búum til kannski svipa við verum með hún á Íslandi þar sem við verum með kannski helmingin af félögum í Eblingu sem hafi ekki kosningarétt að við séum bara, er það hugmyndin hjá hérna Flokki Le Pen að búa til einhver svona apartheid ríki sjóðríki frakka þar sem að þeir sem eru ekki þessi allir nema Adrien Rabiot í landsliðinu
þessu sviftir einhvern veginn borgarlegum réttindum og aðgengi sínu að velferðarkerfinu. Hann er auðvitað, já, ég get vel trú að það sé, þeir eru auðvitað upplýsa ekkit um þetta, þeir tala ekkit um þetta, þeir tala bara mjög óljóst. En eitt af því sem að Bordella, sem sé forsætisráðherra efnið þeirra, var fyrsti formaður flokksins sem sé, og lítur heldur skár út en Marine Le Pen, hann er allavega ekki Le Pen, hann er ekki á ættinni. Eitt af því sem hann talaði um það að menn með tvöfalt þjóðerni, þeir mættu, yrðu teknir úr embættum, svona hærri embættum í Fraklandi. Það er svona byrjunin. Þó það sem leif í landinu að vera með tvöfaldar ríkisborgarrétt. Já, menn það má vera það. En þú máttu það bara ekki gegna neinum embættum. Nei, það var þannig. Lítið á því sem útsendara erlendsvalds. Þegar menn skoða sem sé fasista stjórnir, bæði gamlu fasistana og nýju fasistana, að þá er það sem hefur gerst er það gegna það að þeir hafa tekið þær stofnanir sem til eru í samfélaginu og spilt þeim og sem sé látið að skipta inntak. Það er ennþá í Póllandi ætluðu þeir að beigja sem sé dómskerfið undir framkvæmdavaldið. En dómararnir hétu sömu nöfnum sem það var ekki breyting á búningnum eða hvað þínlíkt. Og í Þýskalandi gerist þetta með þingið sem sé á sínum tíma. Þingið, það er bara hætti aldrei, það var áfram til eitthvað þing, en það var bara plokkaður að því fjarrinnar, það var bara sett svona niður. Þannig að ég held að það sé það sem við, sko, það sem menn kannski búast við ef þetta verður, að það búast menn við að Frakkland færist nær Ítalíu og nær Ungverjalandi að þessu leti. Það er ekki, við getum ekki sagt að sé fasismi í Ungverjalandi á tæginu Hitler Mussolini, en það er sem sé skrefin í áttilans. En við getum frekar sagt það um Ungverjaland heldur en Ítalíu vegna þess að sömuleit er það merkilegt við sko valda tíma Meloni og Ítalíu. Að í, hvað lítið hefur umvel að breyst. En hann er alltaf mjög stuttur líka. En í Ungverjalandi hefur þetta gengið yfir. Og það eru alltaf smá svona breyta stjórnarskráin og dörrurinn og hérna kosningakerfi þannig að vera mjög erfitt að það þarf eiginlega byltingu sko til þess að losa okkur við þennan kall Asna og hans lið og þannig þetta getur orðið þannig með hérna ég held að þetta sé svolítið til í þessu með að þeir get ekki það myndi eiðilega franskan efna alltaf að fara að reka hvað langt aftur allt þetta lið sem hún nefnir hana fjórir fimmtu af franska landsliðshópnum er sko fættur í París eða Marseille eða eitthvað þannig að hann er franskur. Bappe fættur í París. Hann er sem sé bæði gaman að bara horfa á hann horfa á þetta andlit en það er bæði svart og arabist. Það er mjög franskt. Þessi blanda er mjög fransk. En það líka reitaði til Kamerún og spurði hvort þau vildu fá hann í landsliðið. Og þá voru til að taka hann í landsliðið gegn mikilli greiðslu og peningum og þeir feðgar ákveða að frekar stefna á franska landsliðið. En það er líka þannig að óvinurinn er ekki bara persónugerður, heldur er hann er idealiseraður og maður tekur eftir því að RN, sem sé, að Le Pen flokkurinn er mjög sterkur í héröðum og sveitastjórnum þar sem er bara mjög lítið að innvítendum. Það er óttin við þá sem að stjórna mennum. Það er tilbúningur, það sem sé líkamningur óttans sem að verður aflið en ekki hérna þessi og þessi sem er... Já, það er engin raunveruleiki og þetta hefur alltaf verið einmitt í kosningabaráttu. Þetta er líka hérna á Íslandi við sjáum þetta í aldri, það sem að til dæmis fólk sem er á þínum aldri, að það eru kannski 4% raunflýtendur. En fólk sem er 27 ára, það eru 30% innflytjendur þar og það er miklu meiri uggur við innflytjendur í þínum aldri heldur en þeim sem eru 27 ára. Alveg og það er þá eins í Fraklandi að eldra fólk er viðkvæmara fyrir þessu og það er líka það sem ekki kann á 12 og leldur á hverjum degi. En hefstu hvað er sorglegt, nú eru frakkar sko bara þeir hafa ræktað með sér í skólakerfið svo magnað og það er alltaf þessi samræða um líðræðið um þannig frasar sem við byrjuðum á grundvallar mannréttindi og hafa bara náð ótrúlega langt í svona því að mennta og inngilda ofbáslegt bakslag að valkostinn séu svona þetta séu raunverulega bara hérna þetta er raunverulega, það á sér ekki stað mikil svona umræð með mitt raunveruleika og þessi sviðsmynd sem þú ert að segja ef að raunverulega það verður bara
þetta hugmynd um gamla Frakkland, það er kannski á sér engin stað almennilega meðal kjósund, eða nú veit ég ekki, sko, nú er ég alhæfa. Já, hver er framkvæmt áallunin? Hvernig ætlaði að koma þessu í gegn? Hvað ætlaði að gera? Já, en þeir... Já, ég meina það. Fangabóðir eða hvernig ætlaði að... Já, svo leik, það er svo ykkur meginn... Þeir svaraði ekki, en það er líka... En það er orðræðan sjálfu umræðan sem er náttúrulega orðin það meiri segja í Frakkland, hugsamar. Meiri segja í Frakklandi er ekki, einhvern veginn virðist ekki vera hægt að ræða almennilega um þessa valkosti, hvað er standa fyrir. Mér langar líka að spyrja því að þú segir þetta að Frakkarnir sé svo góðir í því að tala hluti og breyla engi betri í því. Já. En þegar maður í Frakklandi og ég bara drepa henni þau fæti, þá upplifum maður einmitt að það sé Frakkland. En síðan sé annað Frakkland sem er bara fasist Frakkland og sem maður sér bara birtingamyndinnar á, já bara svo, hvernig svona löggan og herinn birtist og ýmis svona sjónamið að það er eins og að það hafi alltaf verið til á sama tíma og hérna bæði svona frjálslynt og opið og rík trú á því að það sé þetta byggja upp ykkur svona samfélag saman og svo hins vegar að það verði bara stjórna landinu með harðri hendi. Já, jú, ég held að það sé alveg rétt. Að þannig að það verða bara spurningin er ekki bara ekta franskt. Að núna sé að sveiflast yfir um að fara á svona einhvern gólista tíma. Svona... Já, náttúrulega það bara kemur auðvitað þegar við segjum ekta franskt, þá er það líka eitthvað annað sem er ekta franskt og þá kemur þessi, hérna, þessi frasi þarna frá Macron að gera hvort tveggja sem er náttúrulega getur þá algjörlega snúist upp í hérna andstöðu sína að taka þá raunverulega að versta af báðum, úr báðum flokkum. Það er þetta til í Frakklandi... Já, tvær, menn að það til sem sé mjög sterk vinstri líberal frjálfstund hefð eins og bara frá 18. öld og svo eru þetta autoritær sem sé svona valdsækin ströymur líka sem að þeir kalla, já, til dæmis sko bónapartíst, þeir hafa kallað Macron bónapartískan sem sé að hann sé einn autoritær foringi. Og það er þetta alveg klart, Dugol var þannig líka, ég meina Dugol með svona minnist hans með ákveðnum hlýhug og þó ekki í maí 68, en hann var auðvitað þannig, hann gerði kúp í Frakklandi, 56 eða hvernig sem þannig var, og kom á 5. lýðveldinu, auðvitað í, sem sé ekki sem, þetta sem svona eins konar Bonaparte, hann var auðvitað ekki andlýðræðislegur, en hann skipti stjórnarskrafu raun og veru. Með stuðningi almennings, en það er sem sé þetta, eða stuðning, já, meira hluta þjóðarinnar, en það er sem sé þetta element sem að er þarna á bakvið, og en þau eru tvö eða fleiri, minnst vasti tvö höfuð element og eru að takast á. En það er alveg rétt, það er ekki, auðvitað styðst þjóðfylkingin við ákveðna grunnstrauma í franskri pólitík og fransku þjóðlífi sem ná mjög langt aftur. Og sem eru ofbeldisum fyrir það, þeir munaði ekki það að vera með fjöldamorð á fólki frá Alsír bara á brú yfir Siglu, bara 1962 og hafa eiginlega ekki geta sko horst í augu við það, þannig að það liggur bara ennþá að við sem ríkisvald getum alveg gripið til svolítið aðgera. Og líka franska byltinginu þetta, þar voru bara það var kannski aðeins lengra aftur. 62, ég var meins að fættur fjöldamorð í París. Já, ég veit en þá, sko. En þá verðum við þessar mjög sérstöku aðstæður, ég er ekki afsakaði, við þessar mjög sérstöku aðstæður sem sé að þarna, þetta er bara óstjórn, þetta er ástand sem stendur frá miðjum 7. áratugnum að fram á þann 7. og líkur svo með miklu andófi í lok 7. áratugnum, það var ekki bara, menn var að reykja hass eða hérna lesa Marx, þetta var auðvitað Mæ 68 er andof gegn þessum ströymum líka, þessum staðreindum og þeirri staðreind sem felst í vissistjórninni uppgjöf Frakklands árið 40 og stofnun sem sé þessarar stjórnar í vissi sem var sem sé frönsk undirstjórn Hitlers og á ákveðna tímabili að þá annarkvort studdi meiri hluti frakka sem þá var uppið það eða minnst ástu létt að hérna eiga sig. Nú heitir það svo að allir hafa verið resistansinum. Nú þetta var það ekki þannig að og þetta er auðvitað mjög viðkvæmt í Frakklandi og annars staðar í hinum hennundum löndum. Megum samt ég gleyma því sem þú sagðir á hann að þrátt fyrir þetta tala allt saman og samræður okkar hér að þá eru þetta það eru margir en það eru þó 33%
fá ekki mikið meira. Þeir fengu 32-33% í Evrópukosningunum og nú er segja kannanirnar þetta, cirka 33%, og það þýður auðvitað 67% þeirra sem kjósa ætla ekki að kjósa þá. Og þá er auðvitað höfuðspurningin hvað ætla þeir að gera og þá kemur að þessu sem hefur verið kallað sko lýðveldisfronturinn eða lýðveldisafstaðan, Front Républicain. Það að segja, sem sé allir saminist gegn, sem sé fasistunum, saminist gegn Le Pen. Það eru margar, það eru þetta mjög, hefur veiklast mikið frá því sem var einu sinni, en það þó til og það sem, ein sviðsmyndin sem geti komið upp úr þessu ef að sigur þeirra verður ekki mjög mikill, verður þessi sem sé kannski 30%, er það að það náu sem sé stjórn meiri hluti, að hann verður nátt eitthvað líka, gegn þeim sem heldur og þannig að þeir náu sem sé ekki völdum. Það sem getur gerst líka, það er einsviðsmyndin, maður veit ekki hvernig það er. Er hugsanlegt að Front Populær og makronistar og hægri menn með einhverjum hætti búið til einhverja þjóðstjórn gegn fasistunum og hvað yrði hún, það eru þetta erfitt. Menn eru búin að vera hérna á hálsinum á barkanum hverju og erum hérna í marga mánuði og ekki síst hérna óvinsæli forseti. Önnur sviðsmynd eru þetta svo að þeir bara vinni, fái hreina meiri hluta að nánast fyrir hreina meiri hluta og þá kemur að þessu verður á Ungverjaland, verður í Ítalía. Þriðja sviðsmyndin sem er kannski, já, sem er flóknust, hún er svo að það verði ekki meiri hluti á franska þinginu og það náist ekki meiri hluti gegn sem sé fasistunum þeir hafa annað hvað það mikið fylgi að þau geti stoppa það eða þá að bara þeir ná ekki saman og í slíku upplausnar ástandi það væri alveg kjörið fyrir Le Pen að slíkt upplausnar ástand geti komið upp að þá segja því að bara demokrasían hún ræður ekki við þetta, við verum að fá hérna samfélag sem er miklu meira autoriter sem er miklu meira sem sé, og það sem að þau hafa sagt, Le Pen og Bardella er það ef að slíkt ástand kemur upp og þá er Macron að segja af sér og það er það sem þau vilja náttúrulega framar öllu fá forsetakostingar en þess að forsetakostingarnar eru aðalkostingarnar og við forsetakostingarnar þá eru sjálfkrafa þingkostingar á eftir og það er það sem hefur gerst alltaf nema einu sinni í síðan 2000 þegar voru stiltar saman kosningarnar í Frakklandi að þá hefur forsetin í kjörni forsetin við fengið sinn meiriluta. Fengið meiriluta í þinginu. Nefnum það sem mat, mistan síðast frakka, það meiriluta frakka þessi betra stjórnarkerfi að forsetin hafi meiriluta þingsins það náist eitthvað í gegn frekar heldur já, að búa til svona togstyrtu frá milli. Þeir óvanir því. Já, sérstaklega ef kemur nýr forseti þá hefur hann alltaf fengið Það þarf 289 til þess að ná meiri hluta á þinginu. Og já, 577 þingmenn. Já, og það er verið að spá að hérna, þjóðfylkingin sé með svona 230 til 270, sé svona rétt undir þessu. Þá þurfa allir hinir að vera, fara saman, sko. Já, og þá er það ekki mjög líklegt. Já, þá er það möguleiki að það eru kannski nokkri möguleikar að þjóðfylkingin ná meiri hluta. Að hinir að Macron og félagar og vinstri hlutin myndi saman þjóðstjórn sem að þú segir að geti verið erfiðleika því að menn hafi verið svona að býta barka, hvort annan að barka, en það gerist nú oft í pólitík að hérna menn horfstur í augum við að svona er þetta bara og þú þarft ekki að vera vinur þeirra sem þetta starfa með. Ja, annar kostur væri það að Macron hérna sveiflist bara yfir og lítið svo á að hérna eini valkostur til þess að stýra Frakklandi síðan að hægrið standi saman og hann er náttúrulega hægri maður eins og allir sem að séð skorki vera hægri með vinstri, þeir eru raunverulega hægri menn. Yfirleitt hægri menn. Já, það er bara Já, svo kemur að því að fordæma þjóðamorð, það er náttúrulega mjög erfitt efni, svo er það hérna, landbúnaðurinn í Frakklandi og Evrópu, þetta er svo mörg þung og öll inngildingarstefnan þannig að það verður svolítið mikill munur á hérna kosninga slagorður núna og síðan hérna raumurleikar nú eftir. Ja, þá kemur að hérna, við svo þessi ástandi sem við erum í Bandaríkjunum að við getum alltaf velt fyrir okkur hvort vinnur Biden eða Trump og kannski bara skiptir það ekki miklu máli því að Bandaríkin eru raunulega bara að slitna í sundur. Getur eitthvað slíkt ástand hérna orðið í Frakklandi sem hefur alltaf verið eins og svona tvær línur sem að landi vill fara en eiginlega og það er svona önnur lína nær einhverju yfir höndin í smá stund og en það er þessi togstreita er alltaf. En núna held ég að sé meiri togstreita í Frakklandi heldur en sem við getum munað eftir. Það er erfitt að ímynda sér það en það líka hefur verið að æfintrilegt að fylgjast með
eins og ég segi, ég tem mér stundum að horfa á þessa fótbolta. Mm. Það sem ég kannski held með liði en er kannski meira að horfa á fótboltan. Og heldur nú að svolítið angerandi með sjálfstæðarflokknum hann? Að sjálfsögðu, vinstri mönnum, já. Nú verður það nú ekki verið auðvelt alltaf að halda með sosialistunum. En sko þessa sósíalistarnir eru krattarnir í þakkvæði, svo það sé því sé andir til sósíalist og sósíaldemokrater eru því það sama sko. Það er Holland sem að er leila svona flokkarnir sem heita sósíaldemokrata flokkar í Norður-Európa heita yfirleitt sósíalista flokkar í Suður-Európa. Þess vegna segjum við þig Gunnar Smári, ég er sósíalisti, Jussi og sósíalist sko, það er þannig. Nei, en þessar ævintýralegu breytingar í pólitíki Frakklandi núna í 20-30 ár hafa verið bara þannig að man sundlar. Og það sem getur gerst núna og næstunni að það getur, við þóra getur spá fyrir það. Það sem ég tek eftir það til dæmis að þó það til dæmis að júristi, fyrirverandi dómari, sagði við Mondin að ef þeir vinna, þá gæti orðið skilda lögmanna, dómara og svo framvegis að óhlýnast. Sem sé það sé bara hinn borgaralega óhlýni, það sé bara, er þið bara skilda. Mm. Og það getur þetta vel verið að það kom upp á. Og þá getur maður ímynda sér eitthvað mjög erfitt stríð sem gæti brotist út í átökum á götum úti. Frakkar er nú ekki alveg óvænin því að leysa málin á götum úti. Þannig að það er eitt af eina sviðsmyndunum líka. Þetta veit maður ekki. Ég hef ekki mikla trú á því, en ég heldur ekki, von ekki, ég held að þetta geti falla enda með því að, bara ég ímynda mér það ekki að þetta geti enda með því að verði hreitt meira hluti. Spurningin er hvernig verður flækjan eftir 7. júli og hvað kemur út úr henni? Það er eitthvað í stjórnmálahefð Frakkland sem er í slíku upplausnar ástandi að þá séu þeir sem að fara með völdin geti kallað eftir auknum völdum. Bara saga Já, en hver á að gera það? Macron? Hann er raun og veru, ef þetta eiginlega hvað sem gerist núna, nema að vera eitthvað mjög óvænt sveifla á hans liði sem sé í kosningu í fyrirumferðinni að þá er svo Macron eiginlega búin að búa með, Macronismin er eiginlega búin. Þannig að Macron stendur eiginlega umbóðslaus í forsetaembættinu en ætlar samt að klára. Og þetta hefur forsetin ákveðin vald. Við þekkjum það nú á Íslandi með slíka ríkisstjórnir. Já, já, akkurat, já, það er rétt. Þannig það er ekkit ómögulegt. En ég er bara að velta fyrir mér að kannski eftir kostningarnar að þá er svona valkostir Macron eru annars vegar að vera minni hluti í vinstri stjórn eða vera einhvern veginn svona leið þjóðfylkingarna til valda. Já, ég hef ekki trú á því, það væri þá frekar hér fyrra, en þó að maður erfitt með ímynda sér að því að hann hefur núna á sérstaklega á setna tímabilinu og reynda líka á því fyrra, en sérstaklega á setna tímabilinu, þá hefur hann alltaf tekið hægri kostina og hann hefur hérna, búið til stríð við vinstri menn í Frakklandi en ekki síður sem sé við verkalýðshreyfingunni í Frakklandi til dæmis út af hérna og ekki síst út af eftirlaunamálunum sem var mjög heitt mál. Og hann hefur gefist upp á öllum allri grænni framþróun og hann er með breytingar eða það hann og Attali, þessi ungi forsætisráðherra, hafa verið með breytingar á atvinnuleysisbótum líka gegn vinstri og gegn verkalýðshreyfingunni. Mm. Þannig að ég sé ekki hvernig Macron á sjálfur að ganga inn í eitthvað svoleiðis. Ég held að sem það miklu frekar að það komi sem sé að það er sko óanægja í stöðningsliði Macrons. Svo mikil óanægja að fyrsti forsætisráðherra hans Edouard Philippe sem er borgarstjóri Le Havre og er svolítið skemmtilegu gæi þó að ég sé nú ekki á vellunum sko, klampriðum var á vellunum ekki mínum liði en skemmtilegur Áhugur leikmaður í hinni liðinu Akkurat, að hann sagði hann sagði sko núna þessa daga eftir þinglausnir að Macron hefði eyðilagt meira hlutann. Og það væri núna, og það sem þeir núna þyrti, sagði hann, var að búa til sem sé nýja meiri hluta, sem hann var að segja, væri þá, já eins og hann sagði sko, það séu hérna við hófsömu hægri mennirnir og miðjum mennirnir og hófsama vinstri, það er þá að kalla það sem sé í sósíalistunum, en ekki meira. Það er ná ekki meiri hluta sko. Alls og þetta, nei þá er hann að tala að kljúa frá populæri sem þetta verði ekki. Nei, það sem meina með þessu er ekki það að þetta gangi upp. Þú nefndir málin sem að Macron hefur lagt áherslu á. Þetta er að Macron og Philippe, sem sé, málin sem þú taldir upp sem að Macron hefur lagt áherslu á. Þau eru ekki að sömu línu í þessu. Málin sem þú lagir áherslu á, sem að Macron hefur lagt áherslu á, að hann fær fyrirstöðu vinstra megin. Hann fær enga fyrirstöðu hægra megin til að koma sér í gegn. Þannig að ef hann ætlar að ná sínu málum í gegn,
þá er, hérna, er þjóðfylkingin miklu náttúrulegri samstagsæðali Macron heldur en vinstrið. Já, að þessu leitinni. Það sem ég er að spyrja. Já, þessu leitinni. En Macron hefur raunveru verið í svona teknilausnum. Hann er fyrst og fremst teknokrat. Hann er, sem sé, auðvitað pólitikus, en hann er, sem sé, teknokrat að þessu leiti. Hann hefur verið ímynda sér að það sé, sko, það sé allt og mikið, plakkar sé allt og mikið í verkfallum og það þurfum við að skipuleggja þetta öðru vísi og svo framvís og verða að reyna það og eitt af því sem, og þess að það bæði atvinnuleysisbæturnar og eftirlaunin eru partur af einhverju svona strömlínuvæðingu á franskri pólitík og það en þar lendir hann líka í andstöðu við Le Pen því að menn með ekki gleyma því að fasistarnir eru ekki nýfrálshyggjumenn, það er ekki þannig, þeir eru yfirleitt sko velferðarsinnar Mussolini og Franco pössuðu upp á gamla fólkið það var bara einna eingreiti hann svona í pólitík þessara fasista og De Gaulle sem var nú ekki fasisti en De Gaullismin er raunum verið sko sósíal hægristefna Peronismi. Já, með það velferðarkerfi verður að vera í lægi og kapitalistendur eiga að vera góður við verkaliðin. Sko. Mm. En til þess að koma fram breytingum nýfrjóskunar sem er hagsmunni hinn allra ríkustu, að þá hérna, gera flokkar bandalög við nýja hægri. Já, það er allt hugsanlegt í þessu. Ja. Það og það er ekki þetta þessi valkostu sem ég er að stilla upp sem að Macron stendur frammi fyrir er valkostu sem að svona gamla hægrið í Evrópu stendur svolítið frammi fyrir. Á ég að búa til einhverja svona blá rauða ríkistjórn með einhverjum kröttum vinstra megin við mig eða á ég að fá miklu fleira meira gegn með því að hleypa nýja hægrinu að völdum. Já, það sveðum við líka í spurðum eins og borgararnir, háborgararnir í Þýskalandi á fjórðaráttunum. Getum við ekki bara stjórna Hitler? Já. Er það ekki bara þannig? Mm. Og það er bara mistókst þjóðum. Mm. En kannski ef að þessi, ef að raunverulega þessi skefjalausi hérna svona fasismi nær völdum, þá er kannski líka spurning hvort að hinn borgarlega ólíðinni sko skerpi, hvort að svona aðeins næri þá þessa gömlu borgarlega ólíðinni í Frakklandi og verði hugsanlega franska byltingin 2. Já, var hérna slagvörð í, maður notar ekki vinstri bandaríska pólitíkin, slagvörð vinstri manna, eða minnst ofast í hérna frjálslyndi í bandaríkanum á Trump tímanum var resistance. Hmm. Það var sem sé bara, nú er bara... Byttu sláur hvers? Þegar Trump komst að, þá var hann með resistance, þá var það bara sláurðið, resistance, bara... Anspyrnur hefingar, já, viðnámið. Og maður gera það náttúrulega margan hátt, Bandaríkin eru þetta 50 ríki, sem sé þannig að mikil völd sem að felast í ríkjunum og í borgarstjórnum og svo fyrir þarna með þess og það er myndi verða eins í Frakklandi. Mm. Má ekki gleyma því í miðri þessari hörmungasögu að borgin París ein af helstu borgum í heiminum og náttúrulega bara Frakkland var ekki til án Parísar en að sósialistar og græningar og aðrir vinstrimenn hafa stjórnað þeirri borg alveg samfellt frá 2001 og reynda að gjöra Brittany en þannig að það er sko það er sterkir kjarnar af þessu tagi og ýmis héruð sem eru já, það er engin þeir eru ekki, fasistarnir eru ekki eina einustu hérastjórn þeir ráða engum af þessum helstu héruðum í Frakklandi sem eru, mann ekki eitthvað, 8 eða 9 þannig að það eru sko valdamiðstöðar það eru aðra valdamiðstöðar í Frakklandi en þingið og forsetahallin þannig að resistance geti orðið aftur slagorði og raunveruleiki í Frakklandi eftir svona sigur. Og nafngiftin á stjórnmálaflokki Mélenchon sem að þú berð ekki sérstaklega verið ykkur næri mitt utan þetta svolítið. Það er... Ég veit að trefuna Mélenchon. Við verðum bara sagt okkur við að vera ásamála. Ég er bara að benda á að hann er að reyna ná akkurat þessari hugmynd að við þurfum að vera stand upp. En titillin samt er svolítið, hefur svolítið elst illa fyrst mér sko að því þeir eru að tala populista, við erum að tala populista sko, hvað heitir það? From popular, já. Nú, þetta nýja from popular mann, mér stæði eitthvað en það hefði frekar bara mátt nefna það sko resistans, þótt að þetta hafi á sínu tíma verið resistans anspyrnur ríkistjórn í Frakklandi, ég veit og allir vita það, en eins og bara fyrir okkur þegar maður er ekki alveg inn í því sko hvað þetta var mikil anspyrnur. Nei, en populær er notað í Frakklandi, það er talað populær hverfi og eitthvað sem er populær. Jú, ég veit. Alþýða jákvætt, sem sé alþýðu hús og alþýðu blaðið og alþýðu hreyfing og það allt saman. Herðu. Þetta verður spennandi að sjá hvað frakkar gera helgina. Ég fæ ekki kannski aftur hérna því að það er náttúrulega hittnar heldur betur þegar að fyrir að nálgast aðra umferð. Þá munið þetta skýrast
þetta er bara forrétturinn sem er núna... Það er nú ýmsir sem fylgjast vel með, sko, og eru út í Fraklandi, Guðrún Fimbo og dóttur Örugla og ýmsir, svona, sem eru... fylgjast betur með, það var gaman að vera í sambandi, og Torfi var hérna hjá þér líka. Já, klára, ég held maður geti nú ekki skilt sér. Ég ætla að fá að ljúka þessu og bara þykka allar ráleggingar hverjir eiga að koma hingað sem gestir í framtíðinni, Mörður og Oddný, kæra þakir. Takk. Takk. Og hlustundum, þakka ég kæra fyrir að staldra við hérna og hlusta á þáttin í kvöld og breyta þessu samtali okkar í fjölmiðla, minnið á að þið geti hjálpa okkur við að byggja upp dreifikerfið með að segja vinum að vandamönnum fá efni sem að ykkur líkar hér. Þannig hefur dreifikerfi samstöðuna byggst upp á góðri afspurn. Þið sem að vilja taka þátt í að byggja upp samstöðuna og gera hana að öflugri umræðuvettvangi og fjölmiðli, geti gert áskrifendur. Þið farið um að samstöðu.is, það er knappur sem ástendur áskrift og það getið skráð okkur fyrir 2500 krónum. Þið megi borga meiriði viljið og þið sem að kjósi getið látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið. En það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. En ég segi takk fyrir mig í kvöld. Ég verð hérna aftur á morgun en þá klukkan 4, þá er föstudagur, þá förum við yfir frétti vikunar í vikuskemmti. En góða nótt. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.